bahwa cek Nabi saha nu hayang dilapangkeun rizkina maka sing rajin-rajin silaturahim. Mau ba'da subuh mah ulah loba teuing sare. Dikatakan bahwa an-naum ba'da subhi alamatul fakri. Bobok ba'da subuh mah alamat ciri bakal fakir. Siapa yang semakin banyak ilmunya, maka akan sedikit untuk mengingkari orang lain, mengkritik orang lain, menyalahkan orang lain. Kalau semakin banyak ilmu, akan semakin paham bahwa orang lain melakukan sesuai dengan dalil dan keyakinan masing-masing. Nah, teteh kudu ditanamkan ke orang. Ayo orang belah ngaji kadieu kaditu, ngaji kaditu. Tapi sepertinya tidak berbekas dalam kehidupan kita. Yuk kita perbaiki niat. Kita perbaiki niat. Kita datang ke tempat pengajian manapun, semuanya karena Allah. Oleh karenanya, untuk pertemuan kali ini saya bawakan fotokopian ini, dan ini dijadikan pegangan untuk kita setiap kali pengajian dimanapun. Baca doa ini supaya apa? Supaya nyambung keberkahannya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada guru-guru kita semuanya. Dan saya selalu awali ketika pengajian selalu tawasul kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kepada pengarang kitab yang akan kita baca nantinya, dan juga kepada guru-guru kita. Guru-guru nu mana? Guru-guru nu baheula ngajarkeun urang alif-alifan tong dilupakan. Kadang-kadang masyarakat kita suka pada lupa sama guru-guru yang dulu di kampung. Kadang-kadang lebih euforianya ketika bertemu dengan guru-guru yang lagi viral, yang lagi populer, sementara guru-guru yang di kampung kita tidak dihargai. Banyak masyarakat kita yang tidak peduli dengan hal ini. Kadang-kadang ngundang yang viral, yang populer di media, ustadz kampung nanti dihargai. Masih banyak masyarakat yang seperti itu. Takut tidak berkah kita hidup ini. Pokoknya patokannya hidup ini kita ingin menjadi orang yang berkah. Kita doakan juga Pak Haji Omin, ini ciri imah membawa berkah. Ayah pengajian, ayah majlis taklim, insyaallah barakah. Amin ya rabbal alamin. Baik, hadirin jamaah rahimakumullah. Saya coba mengartikan doa-doa yang tadi kita baca. Meskipun saya yakin banyak di antara hadirin yang sudah paham, karena yang hadir di sini yakin nu kiai na aya, nu ajengana aya, nu pasantren puluhan tahun aya. Insya Allah. Tapi yuk kita sama-sama, karena datang ke tempat ini kita ingin mencari berkah. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Tapi sebelum dilanjutkan, saya ingin mengingatkan kembali bahwa datang ke tempat ini niatkan yang pertama adalah untuk silaturahim. Niatkan. Ketika ada pertemuan-pertemuan ini kita niatkan untuk silaturahim. Kalau ngaji jangan ditanya. Ya. Kalau mencari Allah jangan ditanya. Niatkan datang ke tempat ini mau silaturahim. Yang sudah kenal makin kenal, yang belum kenal jadi kenal. Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, "Man ahabba ayyubsata lahu fi rizqihi wa ayyunsa'a lahu fi atharihi falyasil rahimahu." Siapa orang yang ingin dilapangkan rizkinya, dimakmurkan rizkinya, dan dipanjangkan umurnya, maka dia harus rajin-rajin bersilaturahim. Iska bukti ke orang ayeuna. Dengan kita datang ke tempat ini niat silaturahim, rizki dilapangkan ke Gusti Allah. Buktina naon? Dihareupeun urang loba kadahara. Leres? Dihareupeun urang loba kadaharan. Eta cantang tuh di imah urang aya. Pisang goreng, ketan, naon deui tah tinggal itu. Buras. Mungkin di rumah tidak ada, tapi di sini ada. Ika bukti bahwa cek Nabi saha nu hayang dilapangkeun rizkina maka sing rajin-rajin silaturahim.
Komo ba'da subuh mah ulah loba teuing sare. Dikatakan bahwa an-naum ba'da subhi alamatul fakri. Bobok ba'da subuh mah alamat ciri bakal fakir. Kenteuing fakir harta mah teu masalah teuing. Nu jadi masalah mah lamun fakir ilmu. Kuduna ngaji teu ngaji jadi teu menang ilmu. Na'udzubillah min. Mana beruntung ada tempat seperti ini yang kita bisa datang ke tempat ini. Niat pertama adalah untuk silaturahim. Menjalin silaturahim di antara kita. Dua, tentunya sama-sama kita pahami tujuan kita datang ke tempat ini adalah untuk thalabul ilm. Nabi pernah mengatakan dalam sabdanya, "Manin taqala liyata'allama ilman, ghufira lahu qabla ay yakhtuba." Siapa saja orang yang berpindah dari satu tempat ke tempat lain tujuannya untuk mencari ilmu, maka diampuni dosa-dosanya sebelum dia melangkahkan kaki dari rumahnya. Amin. Amin. Berarti ayeuna bapak-bapak, ibu-ibu hadirin semua ku Allah dosana geus diangkat. Amin. Ya Allah. Tapi kade ulah nyieun dosa deui. Balik ngaji teh ngomongkeun ustadna. Aing mah ustadna teu rame. Mun hayang rame mah ulah manggil ustad. Manggil saha? Manggil pelawak. Karak rame. Lamun manggil ustad mah niatna ge rek ngaos, rek ngaji. Niatkeun berangkat ti imah nawaitu ta'allum. La haula wala quwata illa billah. Saya niat mau belajar, tiada daya dan upaya kecuali semuanya dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu penting supaya datangnya kita ke tempat ini bernilai dan bermakna gitu. Sebab lamun ngan saukur datang teu boga niat moal aya nilaina di sisi Allah Subhanahu wa taala. Niat pertama silaturahim, niat kedua nyaita untuk thalabul ilm. Mudah-mudahan hadirnya kita di tempat ini dalam keadaan sekarang sudah dihapuskan dosa-dosa. Tapi punten sanes dosa ageun. Dosa nu alit-alit. Doakeun mah ditobatan we masing-masing. Nu katilu, tujuan kita datang ke tempat ini adalah untuk tasyakkur bin nikmah. Karena kita diberi sehat oleh Allah. Karena kita diberikan kesempatan oleh Allah, kita manfaatkan kesempatan ini untuk datang ke tempat ini untuk thalabul ilm dan mensyukuri nikmat sehat untuk ngaji di tempat ini. Sebab lamun aya urang keur geuring mah moal mungkin hadir ke tempat ieu. Jadi beuteung moal datang. Nyeri huntu moal datang. Komo diimpus mah. Moal mungkin datang ka dieu mau impusan. Terus jadi ayeuna urang sehat tasyakur bil. Sebab siapa orang yang pandai mensyukuri nikmat, insya Allah akan ditambah nikmatnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah katakan dalam Al-Quran, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Allah katakan, la in syakartum la azidannakum. Kalau kalian pandai mensyukuri nikmat-nikmat Allah, sungguh pasti Allah mal bohong. La azidannakum, akan aku tambah nikmat-nikmat kalian. Amin. Amin. Sehat ditambah sehat. Amin. Datang ka dieu urang make modal, make rizki. Tomo ibu-ibu mah dandan heula, make bedak heula, make lipstik heula, niatna rek naon? Rek ngaji, insya Allah eta modal bakal jadi penyelamat kurang di akhirat. Amin. Komo ibu-ibu mah segala macam brosna kudu disaruakeun jeung kerudungna supaya naon matching cenah, supaya klop, supaya sarua antara bros jeung kerudung jeung bajuna. Malah aya nu sok make ieu teh blow-on. Menigara reuneup bariru tapi pipina teh
ditempelkan dia rek naon rek ngaji mudah-mudahan eta bakal jadi saksi di hadapan Allah. Naon wae nu dijadikeun bekal urang modal urang datang ke tempat pengajian, insya Allah akan jadi penyelamat kita semuanya. Amin ya robbal alamin. Kedararatan kabeh di kuburan teh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sahamane saya Wardah. Baheula dipake ngaji datang. Insya Allah datang jadi penyelamat orang. Amin ya rabbal. Kedararatan teh naon? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sahamane saya Tas. Nu baheula dipake ngaji ke Haji Omin. Keheula tapi cek malaikat teh baheula mawan tasna tas kosong tas usia. Keheula Allah. Lamun tasna tas kosong balik pinuh ditanya deui ku malaikat. Nanti mana eta? Ya Allah, ya Allah. Itu semuanya akan jadi indah ke depannya nanti kalau semua berjalan di atas jalurnya Allah Subhanahu. Makanya niat orang datang tasyakur bin nikmat, mensyukuri nikmat. Makanya orang harus pandai-pandai bersyukur. Pan aya lagunanya. Syukuri apa? Teruskan Bu. Emang ibu mau pura-pura ada rapal ya. Syukuri apa adanya. Hidup adalah anugerah. Tongkoho, hidup adalah anugerah. Syukuri apa yang ada. Apa yang ada Allah kasih, ayo kita syukuri. Mau kecil mau besar, jangan lihat kecil besarnya, tapi lihat siapa yang memberi. Itu penting. Kalau kita pandai mensyukuri nikmat-nikmat Allah, datangnya kita ke tempat ini, maka Allah akan tambah rizki kita. Amin. Amin. Nikmat kita Allah akan tambah, sehat kita Allah akan tambah, modal kita datang ke tempat ini Allah akan ganti jauh lebih besar. Ada keterangan mengatakan tidak akan ada orang yang ngaji yang melarat yang miskin. Catat itu baik-baik. Sahabat yang ngaji pasti kaya, terutama kaya hati, kaya jiwa. Komo bawa duit boga, hati senang, eta mah atuh nu teangan ku urang. KBG sarua hayang boga duit loba. Buktina salat duha teu eudeun-eudeun. Leres. Kadoa-doa naon? Maksa ka Gusti Allah. Ya Allah mun di langit tepat minta ka Gusti Allah teh. Ya Allah mun di langit turunkeun mun di bumi kaluarkeun mun jauh deketkeun mun saeutik teu kapalang eta doa. Allah ibu-ibu mah ya Allah mun cenah eta rezekina masih keneh rupiah jadikeun dolar. Saking hayang tapi tongkoh cantang tu kabeh dikabul ku Gusti Allah. Urang husnuzon ka Gusti Allah, lamun urang ngadoa can diijabah keneh husnuzon ka Gusti Allah, berarti Allah nyaaheun ka urang. Sebab idza ahabballahu 'abdan ibtalahu liyasma'a tadarruah. Lamun Allah menginginkan kebaikan kepada seorang hamba, maka ku Allah jelema eta bakal selalu diuji, dicoba agar Allah selalu mendengar tadarruknya dia, agar Allah mendengar keluh kesahnya dia. Buktina urang menta lohor menta, asar menta, maghrib menta, isya menta, tahajud menta, subuh menta, duha menta, lohor menta deui, Allah resepkeun ka jelema anu kitu. Amin ya rabbal. Amin. Cing lolo terus minta ka Gusti Allah. Da Allah mah moal ijideun kana minta teh. Lamun urang ka jelema nu minta wae ijid lila-lila mah. Terus Bu. Ayeuna ibu, assalamualaikum teh punten gaduh ieu teh salam. Aya mangga. Geus nepi ka imah balik deui. Serehna aya teu teh. Balik deui punten teh bawangna. Terakhir rek naon si maneh teh rek ngaliwet. Balik deh teh punten biasna aya lila mah ditempelkeun biasna ku urang. Urang mah jelema lila gas, tapi Allah mah moal gitu. Semakin sering kita datang kepada Allah, semakin sering kita sujud kepada Allah, Allah semakin suka kepada kita. Amin. Amin. Semakin sering mengeluh, mengadu kepada Allah, insya Allah
Allah semakin suka kepada kita. Makanya jangan ngadu ngeluh kepada orang lain. Oh sama-sama teman, ayeuna babaturan. Engke mah lain babaturan deui, rahasia orang kabeh kabongkar. Curhat mah orang ka Gusti Allah. Di saat wan nasu niyam, di saat orang-orang terlelap tidur, kita di situ bermunajat, mohon kepada Allah, curhat ka Gusti Allah. Ya Allah, hampura ya Allah, seueur dosa hampura ya Allah, seueur maksiat minta ka Gusti Allah, tong ka batur. Teu kudu curhat dong mah suami saya begini, tapi tiap tahun anakan deui. Kumaha caritana, digogoreng, cek orang Bogor mah dipoyok, apa geuring? Dipoyok dilep, itu nauzubillah min opat ayeuna. Tujuan kita datang ke tempat ini untuk zikrullah. Tadi sudah kita dengar tahlilan, zikirannya untuk mengingat Allah. Sebab hanya dengan zikir kepada Allah hati ini akan tentram, hati ini akan tenang. Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Ingat kata Allah, hanya dengan zikir kepada Allah hati ini akan tentram. Makanya datang ke tempat ieu ulah neangan kasenangan tapi neangan ketenangan. Jelema nu senang cantang tuh tenang, tapi nu tenang pasti senang. Jadi imahna kondisina kumaha oge, lamun hate tenang mah ya tenang wae kumaha hate. Dan miskin rek kaya sarua wae mun hatena tenang mah tenang hirup. Nu loba duitna imahna mewah tapi teu boga ketenangan, gelisah, teu bisa sare gara-gara sieun imahna aya nu ngarampok. Lamun imahna ngan saukur gubuk parabotana ge aya panci bolong, sodet bengkok, sare tenang, teu mikiranna naon, kunaon sebabna? Rek nyolong naon, colong tuh sodet. Colong tuh panci bolong sabodot teh moal kapikiran, tenang jiwana. Tapi pas angin kenceng kakarak tak beda. Lamun nu beunghar mah aya angin kenceng tenang. Imah urang pondasina kuat. Moal mungkin rubuh, tapi nu imahna gubuk. Udah hidup, aduh kabawa hiberi imah. Leres. Jadi sadayana kumaha hate. Makanya ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Hadirkan Allah di setiap kesempatan kita. Di tempat ini hadirkan Allah. Simpan di dalam hati kita. Sebut terus nama Allah. Insya Allah Allah berikan kesenangan dan ketenangan untuk kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Baik. Iya ngajina sampai 6:30-nya. Leres? Iya aya waktu. Sampai berapa Bu? Ibu? Biasanya ibu mau sok rada rajin ngajina. Mana nanya ke ibu-ibu, Bu, dugi kata Bu sabaraha? Kada. Namanya jam 8 ya. Oke, baik, kita sedikit Pak. Buka ininya, fotokopiannya lihat sebentar. Lamun teu beres insyaallah bulan Payun orang bahas dulu ini. Tapi insya Allah untuk kitab, saya belum bicara dengan Pak Haji Omin. Untuk kitab saya pakai kitab namanya kitab Hidayatul Talibin fi Bayani Muhimmatid, yaitu syarah daripada hadis Jibril yang isinya tentang Islam, tentang iman dan ihsan. Yang hadisnya kan cuma ketika Nabi duduk tiba-tiba ada datang seorang laki-laki bersimpuh di hadapan Nabi sambil bertanya mal Islam, mal iman, mal ihsan. Itu hanya kita tahu. Nah, ada kitabnya namanya Syarah Hadis Jibril yang disusun oleh Al-Alim, Al-Allam, Al-Muhaqqiq, Ad-Da'i ilallah, Al-Habib Zaid bin Ibrahim bin Sumaid. Beliau masih ada di Madinah. Dan alhamdulillah saya pernah ketemu, pernah ziarah di Madinah dan pernah ketemu juga di Indonesia dengan Al-Habib Zaid bin Ibrahim bin Sumaid. Beliau masih ada fuqaha. Dan menurut
Keterangan beliau termasuk salah satu gurunya daripada Habib Umar bin Hafidh juga, Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Semit. Dan memang Habib Umar dan Habib Zain ini punya istri yang bersaudara. Jadi memang kedekatannya begitu luar biasa. Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumait. Nah, beliau menyusun sebuah kitab namanya Syarah Hadis Jibril yang dinamakan Hidayatul Talibin, petunjuk buat orang-orang yang mencari ilmu, fi bayani muhimmatiddin, dalam mencari ketegasan, kejelasan tentang agama-agama yang begitu urgent, begitu penting. Ada Islamnya, ada imannya, ada ihsannya. Kita akan kaji Islam itu naon, disyarahan ke beliau teh. Iman teh naon, disyarahan ke beliau. Ihsan teh kumaha, naon wae nu aya dina kajian ihsan tasawuf. Jadi Islam, agama itu adalah rukun agama, kan ada syariat, ada Islam, ada iman, ada ihsan, ada syariat, ada namanya hakikat, dan ada namanya tarekat. Nah, semuanya ada. Nanti kita akan bahas insya Allah dalam pertemuan-pertemuan berikutnya, kalau kita dipanjangkan umur, disehat afiatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi sekarang kita bahas doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nah, ini nggak usah diterjemahkan, insya Allah sudah paham semua. Kemudian Allahumma ya Allah, inni asta'inuka, aku minta pertolongan kepada kamu. Aku minta pertolongan padamu ya Allah. Jadi kita minta tolong hanya kepada Allah. Sebagaimana dalam suratul Fatihah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Satu, jadi kita minta pertolongan hanya kepada Allah. Wa as'aluka, dan kita pun memohon kepadamu ya Allah. Agar apa permohonannya? Antaj'alani min ibadikas shalihin, agar engkau menjadikan kami menjadi hamba-hambamu yang saleh. Itu permintaan pertama dalam doa ini. Lain benghar, lain pinter, lain kaya, lain jenius, tapi saleh. Ini jadi pelajaran buat kita. Bapak ibu mun boga anak, ngadoana mudah-mudahan anak orang jadi jelema anu saleh. Benghar cantang tu soleh, pinter cantang tu soleh. Tapi lamun soleh yakin bakal benghar, bakal pinter. Amin ya rabbal. Makanya neangan budak anu soleh, mantu ke mantu anu soleh, ulah nu benghar, rugi ngan saukur benghar mah. Ke ibu mertuanya dijadikan pembantu di imahna. Loba kajadian banyak benghar, mantuna, ibu bapakna teu dihargaan. Na'udzubillah min dzalik. Baik, itu yang pertama, minta kita menjadi orang-orang yang saleh. Kemudian doa berikutnya, Allahumma ya Allah waffiqni, ya Allah berikan aku taufik. Taufik itu artinya al-quwwah al-qudrah ala ada'il hidayah. Taufik itu artinya kekuatan, kemampuan untuk kita menjalankan hidayah. Kita datang ke tempat ini berarti kita adalah orang-orang yang mendapatkan hidayah, petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Namun taufiknya itu beragam. Ada yang bisa menjalankan hidayah tadi setelah dapat pengajian diamalkan, ada yang tidak bisa menjalankan hidayah tadi karena memang tidak mengamalkan apa yang ada di dalam pengajian itu. Berarti belum dapat taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Makanya Imam Ghazali selalu menutup kajian-kajian beliau dengan kalimat wabillahil hidayah wat taufik, atau wallahu waliyut taufiq. Artinya kita mau ngajinya sudah dapat hidayah, tapi taufiknya itu beragam. Tidak semua orang mendapatkan taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Hidayah itu kan petunjuk. Yang berhak memberikan hidayah adalah Allah. Yang lain tidak akan mampu memberikan hidayah. Yang hidayah itu bermakna ma'unah. Tapi kalau hidayah bermakna dilalah, siapapun bisa. Saya misalkan nanya, di depan ada satpam di seberang belokan sana, Kang punten, bumi na Pak Haji Omin paling mana? Diantarkan ku tukang parkir di dinya teh. Iya Pak Ustadz, eta bumi na Pak Haji Omin. Oh hatur nuhun. Nah, dia statusnya adalah pemberi hidayah.
Tapi hidayah tadi maknanya dilalah, ngan syukur nunjukkeun jalan. Tapi lamun hidayah maunah mah mutlak milik Allah. Siapapun tidak mampu memberikan hidayah kecuali Allah. Nabi pun tidak mampu memberikan hidayah. Hatta pamannya sendiri yang diinginkan masuk Islam sampai akhir hayatnya tidak mengucapkan dua kalimat syahadat, yaitu Abu Thalib. Tidak mengucapkan dua kalimat syahadat. Sedih Nabi, tapi jawab sama Allah. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Innaka la tahdi man ahbabta, Muhammad, kamu gak akan mampu memberikan hidayah kepada siapapun yang kau cintai, yang inginkan. Walakin Allah, tapi Allah yang berhak memberikan hidayah kepada siapapun orang yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita minta taufik hidayah kepada Allah. Baik, Allahumma wafiqni, Allah berikan kami kekuatan. Untuk apa? Li ta'atika, untuk selalu taat patuh kepadamu. Kita bisa begini, kekuatan dari siapa? Dari Allah. Jadi hari ini kita sedang mengikuti maunya Allah. Kalau maunya kita, yakin gak akan ada di sini. Di mana? Di tempat tidur. Maunya nafsu kita, hayang najam sakitnya naon sare simbutan. Kalau maunya kita, tapi Allah maunya kita hadir ke tempat ini, ku Allah berangkat. Siapapun yang menolak, yang menghalang-halangi, tidak akan ada yang mampu, karena Allah sudah menginginkan kita duduk berada di tempat ini. Berarti kita sedang menjalankan maunya Allah Subhanahu wa ta'ala. Semoga kita menjalankan maunya Allah, berarti kita sedang berada dalam ridhonya Allah. Amin ya rabbal alamin. Satu, minta taufik agar kita bisa taat patuh kepada Allah, karena Allah suruh atiullah, taatlah kamu kepada Allah. Dua, wattiba'i rasulika, bukan taat kepada Allah saja, berikan kami kekuatan untuk apa? Ittiba'i rasulik, mengikuti seluruh syariat Rasulmu, syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah katakan dalam Al-Quran, Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, kalau kalian ngaku-ngaku cinta sama Allah, mahabbah kepada Allah, buktikan dong. Apa buktinya? Fattabi'uni, kata Nabi, ikuti aku, ikuti syariatku, ikuti tuntunanku, jangan ikuti yang lain. Fattabi'uni, ada jaminannya, yuhibbukumullah. Jadi kata ittiba, kita ngikutin Nabi diapit oleh dua kata cinta. Yang satu pengakuan cinta kita kepada Allah, yang kedua legitimasi, dilegalkan cintanya oleh Allah dan diterima cintanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau kita ngaku cinta, ingin diterima cintanya oleh Allah, dan Allah pun mencintai kita, syaratnya satu, ittiba kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti hadirnya kita di tempat ini, ittiba kepada Rasulullah, ikut syariat Rasul, karena Rasul menyuruh kepada kita, thalabul ilmi fariidatun ala kulli muslim. Mencari ilmu adalah wajib. Makanya kita datang ke tempat ini untuk mencari ilmu, sedang menjalankan syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita minta diberikan taufik, kekuatan untuk taat kepada Allah, ittiba kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang tidak boleh kita lupakan, yang berikutnya, wal birri biwalidayya. Ya Allah, berikan kekuatan kepadaku untuk bisa berbakti kepada kedua orang tua. Urang moal bisa jadi kieu lamun eueuh indung bapa. Tonggo. Sejelek apapun ayah kita, seburuk apapun ibu kita,
kita tidak ada hak untuk marah, tidak ada hak untuk benci kepada mereka. Orang Sunda bilang buruk-buruk papan jati, hade goreng oge kolot sorangan. Hanya ada di bahasa Sunda, diterjemahkan ke Indonesia mah teu meunah. Buruk-buruk papan jati, busuk-busuk papan jati teu meunah. Hade goreng oge jelek bagus juga adalah orang tua sendiri. Beda dengan Sunda. Buruk-buruk papan jati, hade goreng oge kolot sorangan. Istilah Sunda itu banyak. Hirup mah ulah andean ku kuda beureum, agul ku payung butut. Tak coba Sunda teh eta teh. Ulah andean ku kuda beureum, agul ku payung butut. Tong sombong milik batur eta. Bangga padahal nu kolotna sorangan, tong bangga. Urang mah bangga lamun eta nu urang. Tapi lamun nu batur mah ulah agul ku payung butut, andean ku kuda beureum. Aya istilah Sunda deui, teng manuk teng anak merak ku kunjungan, uyah tara TS kaluhur. Tah eta teh bahasa-bahasa gitu teh penting gitu. Teng manuk teng anak merak ku kunjungan, uyah tidak pernah menetes ke bawah. Jadi lamun urang hayang boga anak bener, urangna kudu bener. Lamun urang boga keinginan anak urang soleh, urangna kudu soleh. Lamun hayang boga pamajikan solehah, urangna ge kudu soleh sebagai suami. Waduh. Ya kenapa dia? Ibu nu mah betul gitu. Sabalikna, lamun ibu hayang boga salaki soleh, ibu ge kudu soleh. Dibalas ke bapak-bapak. Makanya lamun hayang soleh dua-duana kudu soleh. Kan kadang-kadang aya salaki nuntut pamajikanna, mama dandanan yang bener dong, yang rapi. Papa mau mamah kayak Khadijah istrinya Rasul. Cek pamajikan teh, mama siap jadi Khadijah istri Rasul, tapi papa juga harus siap jadi Muhammadnya. Bisa teu? Ayeuna kumaha rek nyambung, pamajikan dituntut maneh kudu jadi Khadijah, kelakuan salakina Firaun. Mau nyambung. Lamun nuntut pamajikan hayang salehah, lalakina ge kudu soleh. Sabalikna, salaki hayang supaya soleh, berarti pamajikanna kudu soleh. Lamun boga anak hayang soleh, ibu bapana kudu soleh. Eta di wal birri biwalidayya teh urang teh. Ayeuna urang hayang dihormat ku anak urang, tapi baheula urang tara hormat ka kolot urang, tong ngimpi. Cek Rasulullah, birru aba'akum tabirrakum abna'ukum. Bakti sama ayah ibumu, suatu saat nanti anakmu akan berbakti sama kalian semuanya. Itu mah sudah sunnatullah, jaminan. Lamun orang baheula bakti ka kolot, lamun cak aya waktu kesempatan ayeuna, Ustaz pantos pupus, ayo masih ada kesempatan untuk berbakti. Apa baktinya? Lakukan semua kebaikan yang biasa dilakukan oleh almarhum ayah dan ibu kita. Siapa teman-teman ayah ibu kita yang selalu ibu kita datang silaturahim ke tempat itu, lanjutkan silaturahim tadi. Jangan diputuskan. Itu berbakti kita kepada kedua orang tua. Makanya dalam doa ini diminta wal birri biwalidayya. Ya Allah, berikan aku kekuatan untuk selalu berbakti kepada kedua orang tua. Yang berikutnya, wa husnul talaqqi min masyaikhi. Ya Allah, berikan aku kekuatan agar bisa menerima ilmu dengan baik dari guru-guru. Kan kadang-kadang aya ngaji-ngaji, tapi kadang-kadang nu disampaikan teu nepi ka urang. Guru itu ibarat jembatan. Urang teu boga nanaon. Ibarat orang rek nyebrang sungai, ngojai teu bisa, getek teu aya, parahu teu aya, rek nepi ka ditu ngojai urang bisa kabawa balik. Ayeuna urang rek nepi ka Gusti Allah kudu aya bimbingan guru.
jeung guruna geus teu nyambung moal nepi-nepi ka Gusti Allah. Makanya di setiap pengajian hadirkan hati, bahkan ada ulama mengajarkan doa kepada kita. Allahumma astur uyuba syaikhi li'alla tadhhaba barakatu ilmihi. Ya Allah, tutup cacat aib yang ada pada diriku agar keberkahan itu tidak pernah hilang dariku. Urusan maksiat guru saya dengan Allah itu bukan dengan kita. Saya adalah muridnya, beliau adalah guruku, supaya tetap nyambung. Itu diajarkan oleh Tuan Guru Zainuddin Abdul Majid. Banyak guru-guru yang mengajarkan itu semua. Allahumma astur uyuba syaihi, tutup cacat aib guruku. Jadi jangan duduk di majlis itu melihat cacat aib guru, tutup itu semuanya. Kentai urusan manehna jeung Gusti Allah. Ayeuna manehna dihadap keur ngajar urang, guru urang muridna. Nah, didinya berkah Allah akan turunkan kepada kita semuanya. Amin. Ieu mah henteu pandek aja teh engnya oh iya. Ya, guruna bisa baca kitab teh. Asantrenna di mana teh? Anahu sorokna ngarti teu. Lamun kitu mah nepi ka ilaha ngaji moal beubeunana. Kurang sebenarnya kahijab ku kotorna hate, kahijab ku busuknya jiwa, mau nepi ilmu nepi kairaha oge. Makanya hadirkan hati. Saya niat untuk ngaji. Titik mencari ridha Allah. Dengeri apa yang disampaikan oleh guru-guru kita semua. Di mana wae pengajian? Dengeri. Insya Allah keberkahan akan tercurah kepada kita semuanya. Jenteng ngaji nangan sakedeung saminggu sakali jeung nanti jam 6:30 nepi ka 6:30 sebentar, tapi Allah berikan keberkahan itu jauh lebih hebat. Ayeuna loba ilmu tapi teu manfaat keur naon. Saya keur di Padang Sahara mawa golok mawa pedang 10. Pedang aja 10, golokna 10, mawa pistol 10. Dihareup aya harimau. Tapi eta kabeh alat-alat ieu ku saya teu dipake. Kira-kira salamat mah. Moal. Nah sakitu kitu oge jeung urang. Ilmu loba tapi teu dipake, moal aya manfaat. Moal aya manfaat. Saya tanya sama bapak-bapak, lamun aya arak 2000 liter kira-kira mabok moal. Mabok. Oh, lamun teu diinum mah. Ini gambaran keur urang. Ayeuna arak 2000 liter mabok moal. Moal lamun teu diinum. Mun diinum karak mabok. Artina ilmu ge sarua loba sakumaha oge teu dipake mah moal aya gunana. Moal aya manfaat. Makanya urang mah ngaji teh terus transfer of learning. Sampaikan ilmu lagi kepada yang lain. Itu namanya transfer of learning. Sampaikan. Kayak ngaji seperti ini, dapat ilmu, sampaikan lagi. Yang manfaat yang baik, sampaikan lagi. Mudah-mudahan itu membawa kemanfaatan dan keberkahan. Amin. Baik. Jadi kita minta sama Allah, berikan kekuatan agar aku bisa menerima ilmu dengan baik. Dari siapa? Min masyayikhi, dari guru-guruku. Siapapun yang ngajar kita. Ustaz Saiful, Ustaz siapa namanya? Ustaz Ghazali, Mukhtar, siapapun yang ngajar kita. Ustaz-ustaz yang ada di sini. Allahumma ij'alni ya Allah, jadikan aku minal hukama, jadi ahli-ahli hikmah, ahli-ahli ilmu. Pak, Bu, ahli hikmah di sini lain saukur bisa niup cai. Pan orang mah ayeuna geus kitu. Ahli hikmah bener, eta bisa nyiduhan cai urang nginum cager. Itu bukan ahli hikmah, salat henteu, ibadah teu lain ahli hikmah eta mah. Dukun. Ahli hikmah mah bener-bener ngajarankeun syariat Allah jeung syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nu bagaimana al-muzawwadina bil ilmi, yang selalu ditambahkan ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala. Pak, Bu, jangankan kita, Rasul aja Rabbi zidni
ilma. Itu doanya Nabi. Jadi ilmu mah jangan berhenti. Ya Allah, tambahkan ilmu untukku. Rabbi zidni ilma. Kita ingin dijadikan hamba-hamba yang mendapatkan ilmu ma'al istiqamah, sambil tetap istiqamah, konsisten dalam ibadah kepadamu, dalam iman kepadamu, dalam keyakinan kepadamu. Kita istiqamah. Istiqamah itu konsisten, tetap terus. Aina orang ngaji tiap Sabtu istiqamah, tiap Sabtu ngaji. Rek saha nu ngajar oge tetep pokona sean rek ngaji. Lamun ngaji ge lain ustaz eta moal ngaji eta berarti can istiqamah can lillahi taala. Urang mah saha nu ngajar, urang datang ke tempat pengajian karena niat ge tolabul ilmi. Ayo kita perbaiki niat itu. Istiqamah mahal. Al istiqamatu khairun min alfi karamah. Istiqamah itu lebih baik daripada 1000 kemuliaan. Allah katakan dalam Al-Quran, innal ladzina qalu rabbuna Allahu tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah. Dia kata Allah, innal ladzina qalu, sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Rabbunallah, Rabb kami adalah Allah, bukan yang lain, bukan dunia, bukan pangkat, bukan jabatan, bukan kekayaan, bukan siapa-siapa, tapi hanya Allah adalah Rabb kita. Innal ladzina qalu Rabbunallah tsumma istaqamu, kemudian dia istiqomah, konsisten dengan keyakinan tadi, tetap tidak pernah berubah. Semuanya adalah Allah. Semuanya adalah Allah. Semuanya adalah Allah. Tidak pernah berubah di hatinya. Tatanazzalu alaihimul malaikah. Nanti malaikat akan turun di saat kita sedang sakratul maut. Apa kata malaikat? Allah takhafu, wala tahzanu, jangan sedih. Wa absyiru bil jannah, kamu dapat kabar gembira bakal masuk surganya Allah. Amin. Kita akan dapat surganya Allah kalau kita pertahankan keimanan kita. Tidak bergeming dengan materi, tidak bergeming dengan uang, tidak bergeming dengan harta. Kita tetap kokohkan iman dan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ma'al istiqamah fi ibadatika. Istiqamah dalam ibadah kepadamu. Wa husni syukrika, dan bagus baik dalam mensyukuri segala nikmat-nikmatmu. Istiqomah kita syukur nikmat. Lupa sekali saja syukur nikmat, hati-hati. Kata Allah, wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Kalau kamu kufur nikmat, enggak syukur nikmat-nikmat aku, ingat siksaku amat pedih. Hati-hati loh. Kata Allah begitu. Birahmatika ya arhamar rahimin, dengan rahmatmu wahai zat yang maha belas kasih terhadap seluruh makhluk-makhluknya. Nawaitu ta'alluma wallahu alam. Tas setengah 7 geni. Tas mudah-mudahan manfaat. Amin. Mudah-mudahan barokah. Amin. Mudah-mudahan kumpulna orang ayeuna jadi wasilah kumpulna orang engke di surga Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Terus cekap sakit heula insyaallah sasi payun urang lajengkeun. Mudah-mudahan semuanya sehat afiat. Amin. Panjang umur. Amin. Dalam taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bisirri al